Assalamualaikum, Uda-uda. Uni-uni, kini awak maagiah makan ikan di Tabik Godang, Tabik Sajik. Ha, aia mati tu. Ha. Ya. Tu jamban. Ndak baraia lai. Tu jo Topik anak Buk Nini. Cik Lupit. Ha. Ikan ya. Ikan Tabik Godang, Tabik Sajik. Ha. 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 Ikannyo banyak nan sirah. Tapi rancak disaliak. Ha. Ha. Lah banyak isi lah tambah godang. Tingga nambah ajo uda-uda jo uni-uni leh. Ko Tabik ah. Dia ndak lupo para perantau. Iko Tabik Godang Sajik ah. Ha. Leh sagodang nan sari ju. Ha. Tabik Godang Sajik. Ha. Ikan lah jinak diagiah makan. Pelet tingga saketek tu lai uda-uda jo uni-uni. Sangan nambah, kirimlah ka pangurus Sajik. Ha. Ha. Jamban ni ndak pakai lai, jadi harus awak agiah pelet lai. Iyo. Ha. Ko isi ikan ah, Tobik ko godangnyo, ha. Ha. Ha, jadi uda-uda jo uni-uni, mangko bali ikan untuak Tabik Godang Masojik, buliah ditambah. Bia nak ponuah sek. Bisuak hari rayo manangguak kito samo-samo kan. Ajak dulu liak. Ha. Ko lah balopian anggaran 1,5 bulan lah. Ha, lah iko godangnyo. Ha, lah lomak je, sonjo bisuak bulan puaso. Labiah lomak je, lah ado ka awak agiah makan ikan kan. Bisuak rencana pangurus Sajik tu diagiah dibuek dango-dango di tangah-tangah ko ciek kan. Ah, santai awak situ samo-samo. Ah. Ko untuak apo jo, maingek-ingek uda-uda jo uni-uni di rantau maso Tabik Godang Masojik masih baikan ko. Baru mulai lah liak lu. Lah lamo dulu dikontrak kan, kini lah baliak ka Sajik liak. Ah, ko lah Sajik yang misi kini. Ah, ko ikan. Ah, tengken yang ka ditambah isi liak. Ah, panjang kaken leh. Ah. Ah, pelet saketek tu leh. Ah, sekian ajo untuak maingek-ingek uda-uda jo uni-uni yang lah lamo ndak ka Tabik Godang. Ah, ko lai lah baraia liak Tabik Godang. Lah baisi ikan. Ah, jambannyo ndak pakai lai. Kini wak agiah jo pelet jo cik ayam. Ah, lai ndak ado nan sogan-sogan makan esok lai. Ah, sekian ajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, nah, makan nasi.